Ch'och' maji' napaab'an nakat'ok mak'ajo'eb' hermaan aj maq'ol ch'och'eb', toj inch'och' tz'aqal wa' raxink'e chaq se' registrak wa' aran. Wi ut ink'a' nekex'el aran teeril, puub' t'isinq eere, ch'iich' isinq eere. Ak xye chaq xpuub' li qachach chi b'ichank sa' altar, Qab'ichanq junaq li qab'ich hermaan! Wankeb' li ixq, Qab'ichanq junaq li qab'ich! K'a' chi na'es inkus. Qab'ichanq li qab'ich li wank sa' li 230. K'ajo' xrahil naq xinwan chaq. K'ajo' xrahil. Toj b'ar natz'apok chaq li b'e. K'ajo' xrahil naq xinwan chaq. Numtaqenaqin chaq tz'aqol b'e. A' raj taataaye, a' raj ta raj e taaye, Junxil mas re naq inwan chaq pero anaqwan xinrisi chaq li Jesus sa' maak, jalan chinamb'aan anaqwan. Tz'aqal ab'i qapaab'ank, mas kuyuk naraj. Mare wan junaq aawech kab'al xlow xlow xkenq' la xlow laakenq' xpatux xket hoob' toon laakenq'. Wan tz'aqal aj paab'anel kitak'e' xkuyum. Xkete hoob'aq toon li xkenq' mani patux. Kiru neke'xik yeeb'al taaye. Hermano aj paab'anel. Taatooq inkenq'! Jaru toon put laakenq' xket tz'aqal inpo're patux. Laje'toon! Jo' nimal tintoj? Cinco quetzal li toon! Oye, ink'a' nakatoj jo' nakatwil hoon, elen chaq sa' laawochoch, elen chaq! Yal xkamiis aj paab'anel, yal xpo'ot aj paab'anel, yal ka'aj ka'aj k'a' rix xiikil naq aj mama' chiq'ib' chaq ut aram kama' li panteon. Ma wank junaq inhermaan, hermanos, ma nakawil li panteon neke'xb'on ch'ina'us naq taawil purin joraq masunun? Ha? Kama'aneb' a'an aj mama' maq'ol ch'och' aj hob'o rech kab'al. K'aru tyepaab'ank? Li ani taapaab'ank moko neke'xchaj ta uka' chi b'e ru xna'leb', k'anenew a' yaal taakire ma tchalq, uy xchalk chi chalk ma mine' titraj iru, a' nakaweek'a laach'a'ajkilal rik'ineb' laawech kab'ataawil. A' yaal re ma tchalq, ma yo ta xminb'al ru li tkole'q. Eh, pero wank sa' aab'een xyeeb'al li xatpaab'ank. Ma wank junaq amén, hermanos? Tz'aqal wi' neke'xpo' po' qe, amén. B'oqomaqin ma chik intere. Moko tinlan ta laamama' maak, tink'uula laamaak. Wankeb' pastor neke'xmuq li maak, toq'ob' ru. Jun ajwi' chik wankeb' hermaan ink'a' neke'raj te'yeeq xmaak. Aye li qapaltil, hermano pastor. Uy nakaye, tqakub'si laatenq'ankil. Uy ink'a' tat-elq. Chan taawaj tinaawisi ma kenq sa' xsa' xxaqab'ankil chi pastoril. Amén, hermanos. Us ink'a' nakaye li qapuxta, taaye li qapatz' seeb' nakatqajal. K'am chaq junaq aawech kuyb'al tmuq aamaak. Ut sa' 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 aach'ool laa'at naq chaab'il li yo li pastor a'an aj muq aamaak, toj aawix sa' xb'alb'a sa' jun kutan. K'aru xye li Qaawa' lo? Yehomaq li wesilal mexxiwak, mexk'oxlak, laa'in wanqin eerik'in. Wa junaq amén. T'ujixq maajob' laawech'uul sa' muliin. Wankeb' ka'aj campamento neke'job' rech t'ujixqil. Xe'xye we inyaaq eere, maak'a' neke'xmuq chi muliin sa' jun li k'aleb'aal xe'xye, Chaab'il li mensaaj yookat xk'e li mure Elías, chankeb' we. Wan li uukula', chaab'il chinkina. Us li mensaaj xe'ewer chan. Taawil t'ujixq xe'xk'e cho'q president malaj a señoril xe'xxaqab' ewer chan. Toj inxrachil chi b'aq sa' muliin chan. Dios. Us naq nakak'e mensaaj wa Elías, pero maakuye' li xmaak. Ye chaq li xpaaltileb' tz'aqal aj mama' Pere tat'uqi xe'xxaqab' cho'q señoril. Chan we. Ma yookex rab'inkil chaq li leech? Amén, hermano. Seech'o naq te'xmuq we, koko neke'x'asb'a we, hasta neke qawa' Elías kami' na'in kami' wan ch'a'ajkil qawa' Elías wan. Muq aj b'itaan naq tyeri, ma sa sa leechol muy buenas noches hermanos. Ak nannaw chik ana xyajel. Amén, hermanos. Ak nannaw, jo'kan naq tinyaal we, xa'wa laayajel re li Jesús, ye re chik kami', Qaawa'! Wankeb' qana'chin aj sak'ox kaxlan rech kab'al, wa'raak li chaq li kaxlan, kamsimaq chi pek, ma te'xtz'aq alaq taaye re, xuuq chi pek awa', ta bueno. Pa! Xkam po' ri kaxlan. Xkamsin inkaxlan, k'a naqanaw, naqil laa'o. Wankeb' hermana ixq neke'xloq' x'uul xkok'aleb', wa'raak li chaq li kaxlan awa', xoq chi uul, ma ttz'eq laayib'aj alal li kaye re. Pa! Laat tz'aqal aj yool paab'aal. Ma laat? Ma laat? Ma laat aj yool paab'aal? Toq'ob' aawu yal nakab'ay aawib' yal nakate'xkaqse li maji' neke'paab'an, a' laana'leb' neke'ril naq maji' nakatjala laa'at. Chan taaye re jalaaqat chi maji' nakatjala laa'at? Amén! K'a' raj pe' qab'oqan? Ma b'oqe' ta twaj? Amén, hermanos. Wulaj wulaj teeye reheb' leeralal eek'ajol. Ut xkamsi junaq aakaxlan laawechkab'al. Gloria a Dios, chaqat. Gloria a Dios. B'antiox re naq kamsin kaxlan. Us. Xkam laakaxlan. Xkam taawil. Ani ta b'ar xb'aan re? K'a' naqanaw. Dios xkuyuq xmaak k'aru naqb'aan li kristiaan. Ma tixtaw ru raxul, ma tixtaw ru laa'o jo' qak'a'uxl k'e Dios, ma tixru wank xna'leb', chaqat kama' jo' taaye. Ma tixru wank xna'leb' jo' re xul, maak'a' jun chiqana'leb' laa'o. Moko junaq amigo hermanos. Wankeb' ak rik'in alkaal neke'xik. Xe'xchap li wak'ach. Yo'qeb' rik'in alkaal. Ke'choqnak chaq aj Nazaret rik'in alkaal. Laa'at nakawil! Laa'at nakawil! Ma taataw ru malaj ink'a'? Ma taataw ru malaj ink'a'? Ma taataw? Xeek'e naq xxiwak laj Samaria b'an moko tink'e ta xk'utb'al yookin. Ma wank ab'aan re malaj maak'a' naq teeye? Wank. Ha, napo'k chik isank, napo'k chik isank. Pero k'a tz'ap laajosq'il si xatpaab'an ink'a' b'i xk'ata laajosq'il ellos. Ink'a' xk'ata laayab'il ellos. Maji' naq k'at, lap ru xam aran. B'ar te'xyi, anaqwan xikaqo, b'ar te'xyi xch'a'ajkilil laj paab'anel? Ma arin, b'ar? Ha? Te'xchaq'oq, b'ar te'xyi xch'a'ajkilil laj paab'anel? A'an aj e naq wan pastor, laa'in chik ixqi wuk'in neke'chal. Camina chévere. Herman chik re maajun twaj chik sa' ruch'och'. Kimqex chi jitok wuk'in. Vaya, xchaj junaq tu'ix wen. Chuchukin aran. Mano pastor xinchal chi jitok aawin. K'aru k'aru xak'ulaat? Kamin xb'aan we li ch'ajom wene. K'aru b'oor xb'aan aawe? Oxib' oor b'aan we. B'ar b'aan aawe? Toj yo'qab'aan chaq toj teeye. Ani ochalk wi'? A'an. Ab'i, ma yaal naq ani ochalk wi'? Ah, hermano, yaloraj ajwi'. Yaloraj ajwi', hermano. B'ar wank li qajustiis? B'ar wank li qajuzgado laj paab'anel? Casa pastoral. Taqayiib' li qach'a'ajkilal sa' chaab'ilal sa' usilal. Maa'ani taanawoq re. Ma xerab'i? Corintios naxye taawil. Pe'yaal naq xye Q'uan Arce Corintios 6, 1. Wi wank junaq wank xch'a'ajkilal hermaan chan, chek'uub'aaq leech'a'ajkilal leex aj paab'anel. Mexxik rik'ineb' laj raqol aatin sa' ruuchich'och' chan, chenawaq naq sa' jun kutan tulexraqoq aatin sa' xb'eeneb' a'an li toj maji' neke'paab'an. Ma xerab'i chejunilex? Wi xatxpik'a chaq chi b'aq aab'eelom qana'chin, taw qawa' aj Narciso. Qawa' Narcis! Qawa' Narciso, xinxk'e chaq qawa'chin! Yuramaak! Cherinb'ay ma chixk'eeb'al xwaj xxoqe chaq chi b'aq xtz'aamankil. K'aru taaye qawa' Narciso? Ninye naq wank aana'leb' xjuk'b'al li ch'a'ajkilal. Ah, bueno, taqla xk'amb'al li xb'eelom kiin qawa' chin. Pe'laat naq mayordoom ink'a' nakatxutaanak ketb'al aawixaqil. Tatch'iwank xdereech li pastor chi ch'iilank. Ma ink'a' nakatxutaanak, ma ink'a' nakatz'aj xutaan, ma natz'ejnak aawixaqil xk'ateb' maji' neke'paab'an. Ma taak'uteb' chiru, ma taak'uteb', ma taak'ameb' xb'e aawalal aak'ajol. Uyunapo' o mutawaj b'aqik qawa pastor, k'a' nawaj b'aqik. Tawi ru laana'leb' li Moko junaq amén hermanos. Ut eb' qana'chin naq rik'in alkaal, moko us ta chi wank arin ko' qawa alkaal. Oxib' po rokik naq ink'a' chi nahilank wank sa' yu'am. Qawa alkaal k'a tk'e ru tqab'aanu, ma alkaal totaqla re naq ojb'aan be'. Ha? B'aan chaq kami ma cha alkaal? Ha? Chan nakatchipatz' lex qawa mayor k'o chi us k'unin po ri ko' jo' po ch'ina yajel. K'e raj e wan li Dios. Ab'iq, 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 ab'iq. K'ut laapaab'aal chiru eb' li maji' neke'paab'an. Paab'anqeb' sa' laawochoch. K'e li evangelio sa' laawochoch. Wanq tz'uumal aawe, wanq sa' laawaanm, wanq yanqeb' laawalal aak'ajol, ch'ina xqa'al, ch'ina teelom, ye li paab'ank re, ye li tijok re, ye li b'ichank re. Ma xerab'i chejunilex? Ye li b'ichank! Wi yoo b'ichank canción sa' aawochoch malaj ixq ut yal taawab'i ta, saqen taawil li raay neke'xk'e xqa'al anaqwan. La del Mayo La del Mayo. Wankeb' qana'chin na'ok wi' chixk'ehal xja'aj. K'aru rahil a'an xa'a'an? K'aru rahil a'an? Toq'ob' li rapo' ri qana'chin a'an yatak'a' xna'leb' sa' rochoch. Amén, hermanos. Na'ok yal re. Naq taw ta junaq ira naq ye Wankeb' qawa'chin ma'e trinb'aq canción Maroko laawochoch naq punb'aq canción sa' aawochoch Ma rochoch aj paab'anel a'an? Ab'i ukula' sa' aawochoch, ab'i cultural sa' aawochoch, ab'i fuente de vida sa' aawochoch, ma yookex rab'inkil? Anaj ilom a'an. Na'b'ej yuwa'b'ej aawilom laa'at. Rab'i, ab'ihomaq junaq eeb'ich ex kok'il sa' li radio. Ayos, ma k'ajo' xch'ina'usil nab'ichank qawa' Adrián Romero. Heme aquí, envéame a mí, y es por aquello. We'kinqa taawaj tinb'aan. Heme aquí, envéame a mí. Ut aran ink'a' naqil xloq'al li Yos xiikil yo b'ichank anaqwan ut loq' canción chi yooq. Amén, hermanos. K'utunq laajalajik chiruheb' sa' laawochoch laawalal, hermano winq, hermana ixq. Ye li evangelio. Q'usun sa' li evangelio. Wanq aadisciplina, hermanos, hermanas, sa' laawochoch. Hulaj hulaj teeye re. Nach'in ixqa'al wit sorak tijok tinye re, Na wiq'ib' aawib' chink'atq xa'an. Sant ye li tijok kok' ixqa'al. Ix ta ch'ina nikurike xmutz' aq na mermot seru naqa'ok ch'in ixqa'al mermot. K'a ta taawaj re xwiq'ib'aq rib' aran. Ux ta xkana chi ch'ina war wiq woq k'a ta taawaj re. Yo xtzolb'a tijok ma xerab'i chiqunilex. Jo'kan naq xye, Moko ka'aj ta wi' laa'at tatpaab'anq, chankeb' laj Pablo, laj Silas re laj Ilotz'alam, tatpaab'anq laa'at, paab'anq laawixaqil, te'paab'anq laawalal, te'paab'anq chixjunil li wankeb' sa' laawochoch. Ab'iq, ma xerab'i? Jo'kan junaq amén, hermanos? Wankeb' hermaan taqlank neke'chal sa' púlpito. K'a'ut naq ink'a' xek'ame chaq leeralal, hermano? Yo li campamento pech'ataqune' leeralal. Texchaq'oq chaq ut eb' laawe chaqat re. B'ar wankeb' laawe, ma chunuxeb' laawe chak'atq hermaan chaqat re, moko ka'aj ta wi' laa'at toj aawix ink'a'. Wank taqlank neke'raj, ma xek'am chaq leeralal petik ink'a' neke'ab'in. Aa, buen chaqat re, b'ar wankeb' laawe hermaan neke'maranak chaq wix chaqat re. Jun ajwi' taak'e re, ma sa' se. Mexxiwak, mexxiwak, rik'in xyaalal tookole'q. Amén, hermanos. Me'xiwa leepaati, naxiwa mare tinxchoqi, k'a'ut naq tinxchoqi? Yaal tinye re taawil. Moko junaq amén, hermanos. Wankeb' qana'chin kama'aneb', chi yataquneb' moko xe'chal ta b'i' qayib'aj t'ujix, ma xe'chal laat'ujix laa'at. Maataqla jalan k'ameb' chaq laawe laa'at, mararnaqeb' chawix naq te'chalq, wan te'chunlaaqi, wan te'chun, wan aj paab'anel neke'chal sa' k'uul poq'o poq'o Sutinkitem yookeb' chaq ralal k'atoj kwetix, yoxte'ek se'lem, jochochink, q'oyoyink, ut a'an yoo chi b'ichank chi kawresaq eerib' ex ralal xk'ajol li Ut eb' awe' k'atoqe' wachaq kwetix. Joxleqe' wachaq sa' li makwe. Chirtataye xyaalal k'a'ut nakaye naq kawresiq eerib' ex k'ajol simaqin ex kawresi sa' laawochoch. Moko junaq amén, hermanos. Adiós, toq'ob' iqu aran ink'a' nokoru xyaal evangelio. Xik' raj naqaj xyeeb'al, pero maji' naqak'eheb' chi paab'ank qe sa' qochoch. Ani ojk'e chi paab'ank aj Noé naq ink'a' yab'in li tenamit chiru maajun e'chaq'ok chaq? Ani ojk'e chi paab'ank aj Noé? Ha? Kaw texchaq'oq, ani opaab'ank chiru aj Noé? Ralal xk'ajol, xhi, ralib'. Kimi ch'ina señorita ndiga ak'awa kimi. Kaw itatchal pa isus kintal nagatsal. Kimaq ila. Kimi la ataq ana kim kui asani. Wayi' ri xqa'al qawa' Noé. Wayi' xyum. Wayi' ralib' alib'ej ajwi' ri xaqil li al wi'. Nasaho' ta xink'etzoq ri xaqil. Aj Noé ok qapal re xkristiaan chare jun b'uut'iha' mink'a' xqayiib' raj junaq li jukub' jo'kin sa' 40 días nat'ane' chaq jun li hab' arin. Chan aj Noé. K'aru ke'xye tenamit taaye? Jo, jo, jo. Yook kiralaj Noé, chankeb'. Po' taaxjolom, chankeb'. Ani kitpaab'ank re naq tqil, chankeb'. Ma tik ink'a' xe'xpaab'an? Pero luk' sa' xkus. Chantoj jun nachal. Xajok chi yookeb'. Numwa'ak chi yookeb'. Ma yookeb' xrab'inkil. Numwa'ak, sumub'ank yookeb'. Amén, hermanos. K'aru ye li Dios wi ink'a' neke'ab'in a Noé, xayal aaq'e, us xqak'e tiempo anaqwan. Ch'utub'eb' laawalal, ab'iq. Yiib'omaq li jukub' aawechb'eeneb' laawalal, laahi', laawalib' ut laarab'in laawixaqil. Ani raatin laj Noé? Us ta nexinkok'al, tatwixqa'al, tatwalib', tatinhi', xatq'axon chik wik'in taawil. Tento naq wank tqayiib' li jukub'. Jun chi paalt maak'a' ma xatcha sa' qayanq, chin sa' qayanq. At wixaqil, chan re qawa' Noé, li qawa' Noé, at wixaqil, chan re, anaqwan tqayiib' li jukub'. Texi taatp'iton k'i leeche', ayuqex p'iton k'i leeche', ayu laa'at, ayu laa'at, taap'iton chaq aache' laa'at, taap'iton chaq aache' laa'at. Xe'kokob' trab'ajik pa si'ix, yo'qeb', chankeb', yo'qeb', yo'qeb'. Nap'itak chaq xtz'alamche' li xaqil qawa' Noé. Wi' laatz'alamche', lengen, nak'ulunk wi' chi ralib', wi' laatz'alamche' asueer, chan, wi' laatz'alamche'. Wan te'k'amoq chaq xq'ol li che', chan laa'at tatinhi, k'am chaq jun siiraq isi chaq xq'ol qache' yo chiru tqaletz, re naq tchap rib' li qatz'alamche' chi chaab'il taqaletz xq'ol li che' taak'am chaq laa'at. Us, chan li xi', yookeb', ma yookex rab'inkil chejunilex? Ut naqocha li b'ut'iha' tengen, naqocha li hab'. Toja' naq ke'ok xpaab'ankil, Pink'a b'i' nayama hab' malaj yaal ajwi' xye laj Noé. O'ok chaq chi elk ya' sa' li ochoch. Yo chi elk. O'ok chaq chi elk sa' li tzuul. O'ok chi nuhak li taq'a. Yaal ajwi' xye laj Noé! Pero mare tooxk'ul, qech'alal taawil, chankeb'. Qech'alal tooxk'ul anaqwan, chankeb' li mama' necio cristiano hermanos, hermanas. Amén. Tooxk'ul anaqwan. Pero ajwi' k'aru xye? Anaqwan, chan. Ma xru Noé? Xru Qaawa'. Ani xtenq'an aawe? Ka'ajwi' linpo' re alal, li walib' linhi', ch'utub'eb' laawalal, texintz'ap sa' li jukub'. B'oqeb', kinqex xaye, chan. Ma yookex xwankil? Pe aatinak yookex. Kinqex xaye. Junpaat taxaq, k'eek'e chi qaawanil. Kaw kaw tachqilun chqilun. Qilun ch'iiq laat. Waye b'i' tz'ape' sa' xaqwan jilonqex aran chuxkere, ch'utub'aq eerib'. Toj aran xtz'ap li jukub' Qaawa' Noé, tlengen. E'xk'am xwaheb' aran, wahi' leetzekemq a'an teewa'. Naq o'ok b'i' chi taqe'k li jukub' ok chi taqe'k, yo chi nujak, yo chi nujak, saheb' sa' xch'ool. Mi alma volará, mi alma volará, al son de las trompetas mi alma volará. Yookeb' chi xik. Yo tengo una corona allá en el cielo que Cristo preparado para mí. Ayuqex sa' leena'aj. Ma kama' yookat laa'at? Wankeb' qana'chin ch'ina b'ajb'ach xjunes maak'a' nakawaj re laawixqal. Tenamituk chixko' k'am aapasaje, ayu sa' tenamit, ixta nakatwar chaq chatwar chaq sa' hotel jun aab'een twaayi. Achqa aapasaaj, achqa Wan ta yookat ye paab'an sa' laawochoch. Ma yookex xrab'inkil? Wi nakawil naq jun aakach'in yoo chi sutinkil templ, ma yookex xwankil? Wi nakawil naq wan jun aakach'in yoo chi sutinkil templ, eb' laj guardian wankeb' chi li templ te'roksiheb' ajwi' chaq li kok'al ex aj guardian. Wan neke'k'e chi wareni ma maawar yookeb' chaq sa' xxuk li templ. K'a' chi waryanil a'an? Wi wan junaq aj waryan xk'e chi ilok li templ, oksiheb' chaq li kok'al, ex kok'al, okanqex, okanqex.